mis yuav tsum loj tshaj lwm tus poj niam os. Koj mis yuav tsum loj. Kuv es pom ib tug hluas nraug yom, es kuv nyiam nyiam nws tag zog tab sis nws yog lawv tus txiv na. Muaj poj niam lawm. Es kuv xav nug koj, koj paub vib thi twg ua kom lawv cov txiv nyiam yus a? Qhov uas koj yuav txeeb kom laib lawv cov txiv na, kuv neb nam rau koj hais tias koj yuav tsum haib tshaj lwm tus poj niam. Koj tsum haib tshaj, koj mis yuav tsum loj tshaj lwm tus poj niam os. Koj mis yuav tsum loj. Thiab uas koj ntsej muag yuav tsum zoo nkauj tshaj, yuav tsum tuab tshaj lwm tus poj niam. Koj yuav tsum ua ntsej muag tuab npawv ho thiaj txeeb laib tej txiv os. Cov tib neeg lawv tham luag tej txiv mas ntsej muag tuab npawv ho, yog tias koj ntsej muag tsis tuab mas koj tham tsis laib ne. Ces xav tham ces koj mis yuav tsum loj dua, koj pob tw yuav tsum loj dua. Thiab ib yam ntxiv na, ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws uas koj txeeb laib lawv tus txiv los kuv hais rau koj tias nim no lawv cov niam tsev nim no ib txhia kuj ntse kawg thiab tab sis kuj tseem tshuav cov ruam. Es tus txiv neej uas koj nyiam ntawd nws tus poj niam yog cov ruam ua ntse mas? Saib nws tus poj niam ntawd tseem yog cov ruam xwb, npaj noj tsis paub tu tus kheej os. Li ko puas yog? Yog tias nws tseem yog cov npaj noj rawv yog koj na, tej nws tsis tau paub siv tej tshuaj kom txiv neej nyiam na. Ces kuv hais rau koj tias koj yuav tsum ua li cas los ua, ua kom lawv tus txiv nyiam koj tshaj plaws, tib koj tshaj plaws ces koj mus nrhiav cov uas lawv tias xab npum ntxuav chaw mos li ntawd na. Koj siv cov ntawd ces kuv hais rau koj tias lawv tej txiv ces nyiam koj mog, lawv ces lawv tuaj ntawm koj ib lwm lawm ces lawv tsis xav pais rov qab mus nrhiav lawv cov poj niam li os. Yog koj xav txeeb tej txiv mas muaj peb yam laj laj no koj yuav tsum tau ua, koj yuav tsum ntsej muag tuab, mis yuav tsum loj dua, pob tw yuav tsum loj dua, yuav tsum txawj siv cov xab npum no ntxuav pob tais ntxuav chaw mos tej es kom lawv tej txiv tau tuaj chwv koj mas lawv tsis xav mus li mas koj thiaj txeeb laib os. Li ntawd puas yog? Es lub tshuaj no ho siv li cas na? Hais tsis xab npum ntxuav chaw mos los mas. Ntxuav chaw mos, ntxuav tag txiv neej tib cai heev, txiv neej lawv nyiam heev. Koj ntxuav no ces tsis tsw phem tsis tsw ntxhiab li os, ces lawv haj yam nyiam li xwb os. Kuv muab coj los sim thauj loos kiag na has zoo siv kawg nkaus li os. Leej twg xav laib no tsis hais poj niam txiv neej los sim laib os. Poj niam thiab txiv neej los yog nej xav kom nej tus poj niam nws hlub hlub nej, rov qab zoo quaj, txiv neej los sim laib ib yam nkaus na, poj niam los sim laib ib yam nkaus. Nej kiag siv coj los da dej ntxuav chaw mos, nej thaum nej yuav nrog nej tus hlub pw los laib li, thaum twg nej da dej nej siv thaum ntawd los laib li. Nws yuav pab kom koj chaw mos tsis txhob tsw phem thiab txhob tsw ntxhiab na. Hais ncaj li ntawd rau cov niam tsev thiab cov ntxhais txhua leej, cov txiv tsev los sim laib ib yam nkaus na. Yog nej xav kom nej tus hlub hlub nej yeem nej txhua yam ces kuv hais rau nej tias nej nam lub xab npum no na, nej siv lub ntawm no rau txiv neej los sim laib, poj niam los sim laib ib yam nkaus na, siv lawv fij maj li cas. Neb nam rau cov muaj tus hlub no, peb cov tsis muaj tus hlub peb twb tseem siv nag mos, nej twb muaj nej tsis siv, nej mas txhob ua li no nej tseem npaj noj dhau.